Djaranson atardi, sentral di polis a keda informá di un outo ku lo mester a bòlter riba e kaminda di Sabana Grandi. Mesora unidatnan polisial di distrikto Santa Cruz a keda dirigí na e sitio i na yegada di patruya aki bin enkontrá ku un Hyundai Accent gekèntel den banda meimei di kaminda. Momento ku e agentenan polisial a atendé ku e shofèr di e Hyundai Accent a haña informashon ku su persona a pèrdè kontrol debí na un trùk i despues dal di un kadushi pegá ku un palu di lus i bòlter. Polis a tuma dato i Road Service a keda enkargá ku e aksidente aki. Wilfred van der Biesen, Tele Noticia.